Cyflwyno dy hun. Introducing yourself. Cyflwyno dy hun. Dwi. I am. For example, Elin dwi. I am Elin. Elin dwi. And same again for the job title. Dwi. I am. Dwi. For example, Warden traeth dwi. I am a beach warden. Warden traeth dwi. Dwi'n gweithio fel I work as Dwi'n gweithio fel. Dwi'n gweithio i. I work for. Dwi'n gweithio i. Dwi'n dod o. I come from. Dwi'n dod o. Be ydy dy enw di? What's your name? Be ydy dy enw di? Braf dy gyfarfod di. Nice to meet you. Braf dy gyfarfod di.